Marahay na banggi, naibalyo na sa bagong lokasyon sa Barangay Carolina ang Children's Home sa syudad. Digdi pigpapatiner ang apat na CICL o Children in Conflict with the Law. Mantang nasa proseso nin pagdangog ang maselang kaso na sa indang kinainkweltuhan. Pito pang Children at Risk o CAR ang nasa pangangataman na Pan-Social Welfare Office. May report si Joel Sulina. At nagangunyan. Apat na mga minor de edad na Child in Conflict with the Law o CICL ang nasa pangataman kang City Social Welfare and Development Office. Ang dagos na nailipat sa bagong facility kayni sa nursery compound sa Barangay Carolina. Ilabi ni Ma'am Annabel Vargas kang CSWDO kan sa lupang simana aldaw na Biyernes dinara asin inilipat sa Children's Home sa nasambit na lugar ang apat gabos na CICL mantang panagos pang dinadangog ang sa indang maselang kaso na kinaimbwertuhan. Suway pa kay dinara naman kang DSWD Bicol sa Sarong Institution Facility o Reception and Study Center for Children sa Sorsogon ang pitong minor de edad na pinagmimiral na child at risk para mandigdi pangatamanan asin patagos na paglasihon asin mahurma ang pagiging baray na individual asin Pilipino basado man sa Republic Act 9344 o Juvenile Justice and Welfare Act of 2006. Sa wakas, nakalipat na din si mga apo. So, ngunyan, para po sa kapaliwanagan kang gabos. So, ang piga-house na lang po ngunyan, si mga CICL. Si may mga kaso po. So, ito pong mga child at risk, marayo na po sa mo, pinakiulay sa Sarong Institution sa Sorsogon. So, dumana sila mga klase. Inasiguro man ni Ma'am Annabel Vargas na nakamonitor asin padagos ang sa indang koordinasyon sa DSWD para man sa proteksyon kan mga kaakiang ini o mga children in need of special protection mag-CICL asin Carman ang mga ini para man maitao ang maniligong ayuda asin tamang pangataman mantang yaon sinda sa lindong ka mga pasilidad kang syudad asin kang DSWD ngaring maipadagos ang baray na puturo kan mga ini oras sa sinda totalmenteng makabelta sa komunidad kasabay kang paghaman kang Local Development Plan for Children katuwang ang mga stakeholders sangguri ang panglungsod asing kang gobyerno lokal. Sistema ka to, para sa nangyari digdi, isi-shelter sinda habang noon sa shelter, nakakaralasi. So pag bakasyon, pwede man sila mag-puro igti. Ang iba talagang dayman, ang iba kay kato, abandon, orphan, manang mga magulang. Mga nag-iidag silang ranging po. Igwa kita nito, 7 to 14, ano kayo? So ang bahala na kato kung susunod Itong center na duman. So igwa man kami ng communication. So maray duman ta, mapapakaray man duman ang mga akit na nakakralasi. Tsaka very excited man pati, excited man si mga akit. Para sa nagangunyan, Joel Sulina. At nagangunyan. Ika ako, kita, at naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang na Genyo. Ang nagangunyan sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalos.